Odokké bye bye tata, appíngé aya bilang bík channel dém gom, odokké bígom gíkubo, ngogom gíkubo. Gípan sékubo. Bye bye. Hi friends, welcome to my Joya Vlog YouTube channel. Joya Vlog YouTube channel sokké nolum appíngém kumríksudung ngo, odokké sé ngolukké sé Jonai bojar sé, Jonai sé mane okai mela bohil dung, banijyo mela Jonai bojar sé, mane Jonai bojar Kristi Bhaban sé. Odokké supak ngolu olo arang olopé gíla mela dém kapoyé, mela arang olo okokko lenduji nolum appídém gíla kapoyé, odokké kai kangkílayé appíngé. Élé kato kangkan kangkan né okai sin lenna dung. Sé kangkíto olo arang olo bojar patílu. Sé kato dokan dokan né okai sin mola dung tepang. Sé bojar kato. Sé Jonai Roaster bísin mela ara sé bíkdung kangkolo. Sé kato gíkan gíkan né ege gasor sin lendung, odokké sé ayurvedic. Sé kato adujon kokalo galo gísin. Sé Monihori attaré. Sé kato adujon suitaré mane kono sokko pore bithom na jo ko kangkru. Bole ngoluk Jonai Roaster bí kato galuk kala dung. Ngo mane sin bag tanggo, sin bag tanggo labi émdak sém. Bí clear choice. Sém. Ada mai kaluk sudah go. Sém. Oyuk pakai. Gakal kabi sém pé. Gakal kangkíto. Handsome dang né kabilang. Oh. Kalík dak. Kalík dak bo. Nokké bo choice dak bo na ni clear. Sé bo na. Gayum dak né gayum mane appíngé comment bo jonai bilangku. Sé kato asar. Supak bí 50 aré ko gul nemu labi pai. 50 tokar gul nemu labi pai. Gul nemu asar doyé bí. Kangkan dak mane tani. Gul nemu asar doyé. Jat jat asaré, oko oko asaré son kangabe lamare. Sé oko asaré son. Ere kato kokang khelinam masin degedung. Sé asi aralo. Sé supak ngolu mela bokké gílendungku mane attar roko sé kato mela sok sin roko labitak odokké sé kato. Mela sé longotona mírma besi ko yummampa gíriada. Sé supak ngolu mane Urban Cafe tokké dogela gítakkubo. Oke, dogelam gíkuma, donam gíkuma ayom numangai mane okai kírí samin kírí dé. Samin dai. So gísamílo, dokol gísama, odokké gísarakum numamílo poisa ngém bima. Baja ko duibar ko ika mane Urban Cafe sémpé idang mane. Odokké sé supakké video sém bím ríksunam dém sokkolok mépoyébo. Odokké next video do aru kapatíla duyé. Odokké bye bye tata, appíngé aya bilang bík channel dém gom, odokké bí gom gíkubo, ngo gom gíkubo. Gípan sékubo. Bye bye. Are bí supak gídakkubo. Bye bye.